Ah, ça filme là. Non, même pas. Ah si. C'est normal que ça commence à fumer là? Ouh. Non. C'est une clope. Oh non, c'est une clope. C'est ma clope. Ah, il se calme le feu. Putain, il va dans l'air, c'est sérieux hein? On est en train de brûler encore. Putain, je reviens pas comme c'est parti là. Waouh. Putain, je suis étonné. Hein. Putain. En plus, c'est encore du journal. Putain, Là. comme il fait chaud là. Ah ouais. Putain. Ça commence à aller dans l'herbe. Un éclat de pluie. Et tout français là. C'est beau un peu. Ouais, là tu peux, je dors. Maintenant. Ah, il manque une guitare. Ouais. Enfin, C'est plus fort la musique là. plutôt un musicien quoi. Parce qu'une guitare Pas sans. d'avoir la guitare. Ouais, la guitare, elle servira à Ah, rien. j'aurais dû prendre mon djembé. Ma guitare. Franchement, t'as une musicienne là devant toi. Hein. Ah bon? Je joue de la guitare, du djembé, de la flûte et du tam-tam. Et tu danses aussi? Ouais, et je chante. Tu es l'artiste? Donne-moi du journal. Non, arrête Non, tes c'est conneries. bon, ouais. Arrête tes conneries, c'est bon. On a assez joué là. Ah, je vais voir derrière si tu m'entends. On a assez joué avec ça. C'est bon. Et c'est vrai, les gamins, ça les éclate le feu. Hein. Ouais, même nous. Hein. C'est bien. Hein. C'est sympa. Voilà, pour ça, y a pas de danger. Ah, vas-y. Mets-toi dedans, y a pas de danger. Plonge. Ouais, ça devient chaud. Ah, je filme depuis tout à l'heure. C'est vrai? Bah ouais. Je vais me repasser ça chez moi. Tu mettras sur Facebook? Tu sais, quand ça va être l'hiver, je vais mettre ça chez moi. Sur l'écran d'ordinateur, ça me t'a l'air chaud. Tu mettras sur Facebook, comme ça je me le mettrai l'hiver. Ouais. C'est trop long sur Facebook, ça passe pas. Ça. Je te le mettrai sur une clé USB, tu peux Ah télécharger bah ouais, ça. j'en ai une de clé. Moi aussi. Ah ouais, l'hiver, tu te mets ça sur l'ordi. Qu'est-ce que c'est? Ta lampe. Voilà, nous avons fait un feu de camp. C'est cool, hein? En fait, il y avait toutes les feuilles qui ont brûlé, et puis maintenant, voilà, il n'y a plus rien. Ouais. Oh, la misère travaille demain. Non, non, c'est bien ça. Bah, amène les merguez. Faut amener un cochon. Ça mène un sanglier, t'es dessus. Je suis con, en train d'enregistrer un feu. Ouais. Ça filme bien, hein? Je vais voir si ça te filme. Il n'y a pas de lumière. Non. C'est tout noir. Franchement, moi, je m'active. Oh, Malo, il la voit. Regarde, tu la vois. Malo, retourne-toi. Regarde-moi. Retourne-toi encore. Voilà, c'est nickel. Non, Mais fais non, pas la c'est couillonne. pas la C'est folle. bien là. Bah, regarde par là.
On avait peur que ça parte pas le feu. On a mis une feuille, oh, ça partira pas. Eh non, Malo, rajoute pas dessus, hein. Oui, vas-y, c'est pas grave. Wow. Regarde comment ça s'allumait. C'est les branches qui ont pas... Ah, les racines. Là, comment ça va me mettre.